kalau terangkan ya. Terus ketika ulama, wong itu kudu ngapii wong tuwa. Ngapii ini ku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misalnya ke wong tuwa, mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti mau tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku keliru, mau gak ngelarani tok tapi nopo. Ora tau kei dhuwit, mulane do melarat alhamdulillah niki musuhan. Manjen santri iku kadang wong tuwa ku parah tenan. Dari alasan sibuk nyai nganti rabirul waliden. Keliru nih, jadi wong tua nomor 1. Kulo niku mboten sombong ya, kulo sering kandha supir kulo kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kulo nanti isin ngajak tamu becak lumo, sebelum mobil kulo ora ono. Karane ono peraturan khusus sibuk ora usah pamit. Dados ngeten nggih. Orang larani, nak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nak latihan dadi mustahid itu ngapii iku maknane ora sekedar gak nglarani. Dadi misalnya sampean ora tau misoi wong tuwa, ora tau naboki, ora tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nak ora ngekeki dhuwit iku cek keliru cara pengiran kudune. Napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu dhuwit, ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora oleh golek tok ora entuk repot itu hasil. Wong ben sepeda motor wae nganti utang-utang kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen sepeda motor kan kredit itu tegang to ora? Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor, mosok go kredit swarga. 300.000 ning wong tuwa ora kuat. Padahal gak minat swarga sampe. Dadi kudu dikredit, swarga ya kudu napa? Dikredit. Sama tak ceritani ya tentang birrul walid dan wali birrul walid dan sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku cek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gada ibu niku lumpuh cerewet. Dadi nek ben ibu swarga kudu ibu niku syaratnya. Cerewet. Lah nek ape sowan Nabi ku ora oleh, gara-gara pengurusi dhek niku nek sowan Nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendho. Mulane kula niku termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Uwais Al-Qarni niku ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Abdul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti ya. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Yen nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukna sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad terus pindah kampung Qarn. Terus alamatnya udah ini nate dia penyakit baros penyakit napa kados panu putih terus ilang mau diadirham kecuali mau ono wiling-wilingan mau diadirham terus sakniki sak dhuwit koin 500-an lho. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam, aku salamku sampai nondene terus kowe kudu fal yastaghfir lakum, jaluk sepuro kanggo dene. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar itu tiap ono rombongan sowan mesti ditakoki. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali enggak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubaru bihi.
Ya kulo nak indah rumah. Dia nak wong sini Uwais, tapi kata tetangga-tangga dia wong edan ya. Dia wong edan sih mereka. Karena kemen jadi wali dan saya sama daftar edan saya urutan. Tapi majurun villa ora edan perkara BPKB ini stres ya. Nggih pancen wonten hadis uskuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong ngomentari kowe napa. Lah nek asli ora usah napa. Wes napa? Edan ora kudu edan seneng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ra ngono, misale ngeten nggih. Taman laita antam si faqihan munadhira fi wairi ana in wal sununu pununu. Edan iku kowe kepengin alim tapi ra sinau. Iku ya edan. Kepengin wali tapi ora tirakat. Edan. Kepengin alim tapi ra ikhtiar ngene apa? Edan. Dadi edan wal sununu pununu. Edan iku maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih jenis sendiri. Jenenge edan iku napa? Kata, bukan seneng dalan-dalan tok, bukan wonten Majnun Laila, wonten Majnun Villah macam-macam. Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu, nih rumah Umar itu ketemu Wais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk ini, aku sing ngongkon Kanjeng Nabi, terus gelem donga, terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Saya Wais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir, pertama dan terakhir, pun juga nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenis Haram ini edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasanya itu asli bahasanya riwayat ya. Wong lu nak kepengen banget cara wong Jawa kayak edan ketemu iki. Manane kepengen banget itu cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab yang mau terjadi Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiyang ganteng bermata biru terus ketika ketemu terus Haram niku dari sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Itu Haram bin Hayyan. Naam ya. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kowe. Fa innal arwah junudun mujannada. Fa ma ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis nggih kenal, nak ora sejenis nggih mboten napa kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak napa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnat, ijma'nya ulama salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu kurangnya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman gak sering, semua ulama salaman kadang nggak maunya itu bukan karena sambung tadi. Mau kalau terang nabi sore, zillatan ditabe wa fitnatan dil matu. Engkau kau kadung ino nyucuk, sembok cucuk, nak ora tepak jadi ujuk som. Jadi kue kadung ino, gon biluk nyucuk, sembok cucuk, nak hati ini orang bersih, jadi nopo, som. Mulane dari Dawi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya. Mergo napa zillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Sing anut ino, sing dino rawan kena penyakit apa? Ujub. Ya sombong macam-macam. Itu di antara mazhab yang juga dilakukan oleh Al-Qarni. Makanya beliau menolak napa? Salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Enggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah, wasiatnya beliau itu lucu. Dekne seneng dhewean tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Yen aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh.
Nggih, tak kepen selamat. Itu kumpul. Ini uniknya Sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini ruang lagi. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyat, banyak asing, banyak macam-macam lah. Kumpul wong repot. Wong kurang ajar tenan. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan apa? Njaluk donga sugih. Lah lucu terkenal meyakini si A iku wali bareng sowan kok njuk sugih, njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu manusia yo gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Lho kok dikai dhuwit? Uang nanti kepen gak ada dhuwit ora terus dhuwit malah buka iya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikai dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Cung? Nah, betul sudah kok kiai terus arep kula ben tambah kathah. Kowe kepen tambah akeh kok mbok kurangi empek neh. Jadi mau kepen tambah akeh iki kok kalem wis pek neh. Kemantol ya. Mereka tinggal sarana apa, penggandaan apa, wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat, nah kalau di Mas Kanjeng kan modus, ya modus wahyu. Sehingga, ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mengenai Uwais Al-Qarni itu legenda kan. Dia nggak pernah punya makanan, nggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang nggak bisa ditiru lagi dia ora tau Jumatan. Mergo ora tau di pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Jadi cara madzhab dekne. Pakaian sing ra kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luwe ana hisabe. Wis ngono, wani gitu. Ora usah dadi wali, apa dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh pendaftaran nih, itu wali kan ono aktab, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktab, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaknya nopo tiflun. Kecil artinya sekolah cilik dolan mulai mana, dolan mulai mana. Pokoknya dunia udah dipikir, kok ono sing mikir. Sekolah cilik dolan terus mulai sore mangan, dolan jajan nah. Ya pokoknya dia orang kasih pikir, itu soal sing ngatur itu santai. Itu jadi wali nopo. Tapi kalau daftar itu malah ramah masuk. Entah sih kok seneng rondo. Jadi ya nggak mungkin juga. Mereka daftarnya wali atfal. Bukan ya aneh. Entah sih itu raduin apa? Jawa tadi nafsu. Terus kayak wali apa? Atfal itu pakai bumi abad kan anjab ulama, wali cerdas itu wali ulama. Atfal oleh saya naik dewi tapi syaratnya mau orang oleh seneng nopo jadi macam-macam. Uwais Al-Qarni kelasnya menwali kutub patok ibumi karena tadi dia itu saking takutnya bisa, tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena nggak punya pakaian yang pantas, makanya nggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi, beliau dalam konteks tertentu itu nggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat Nabi Khidir kan ngerti catatannya nanti ini calon mati kafir. Tapi apa orang catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Makanya dari Habib Salim Asyatiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu lebih afdal dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes. Cara orang protes dia orang rapati Nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap Nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu. Saya ulang lagi. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ro'ahu.
Makanya ini kan problem kita ya. Ini kerungan tenang ya. Awas kena keliru. Kalau balik malah ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan, nak ulama Isra wali ning dunia orang wali. Masyhur udah ngendikan, nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar seperti wali. Nah ulama kan kudu ngalim, ruwet napa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waswae ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul rodok jajam nak tepak ono sing yakin ke wali. Nek ora tepak darane wong edan kan pilihane kok rodok. Nah ini rumah tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu adamus sabri li annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau kalian malah misalnya kita ngaji fakih, hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari, fali ghayruhu biyadi, fa ilam yastati fa bilisani, fa ilam yastati fa bi qalbi. Wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar, reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang mungkar. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye to kandhane kon sabar kok gak sabar goblok mulu wong maksiat kok di sabar. Paham ya? Paham kan lagi paham Rofen. Mun dhisik tau keliru mesti dene. Paham lah ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung justru itu namanya baik, skornya baik, karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat.